Sanga gulirabe Nanga solo la ledesia odeja Chirugu goju yena panji Nanga ngani donya disa surijani Umboro bagari gulinji Mwera nanga wanu gulinji Kodi guboma usteri hausi gulinji Nanga otuta mwazuga baji Nagada ziledio buburiani Oguliji Tigudalila inu Oguliji. Zina langa ndine Bayana Chunga kukulandirani ku programu inanso ya kulinji lero pa 25 May 2026 ndipo programu hii ndiyo yamba sabata lino ndipo lero sindili ndekha ndili ndi wanangu achafulumira mstudio muno ndipo programu hii ibweranso mawa lachiwiri komanso lachitatu tiye tikhale limodzi masiku onsewa ndipo mpulogalamu imeneyi timakubweretserani nkhani zosiyanasiyana zimene zikuchitika pamalo pano nkhani zikuluzikulu koma tikamapanga zimenezo timayitana iwo amene zikuakhuza kapena iwo amene ali ndi kumvesesa kwa ukadaulo pa nkhani zosiyanasiyana mdziko muno kuti atithandize kumvesesa nkhanizi ndiponso timakhala ndato la nkhani athu mzigawo zonse zitatu kumpoto kumwera komanso chigawo chapakati ndipo kumeneko atolankhaniwa amakhala akucheza ndi Amalawi the Malawian on the street kuti amve maganizo awo pa nkhani imeneyi. Kwapoyamba ndipereke moni wanangwa wadzuka bwanji? Tadzuka kayo zuka bwanji. Inenso ndadzuka bwino. Nkhani yayikulu imene anthu akhala akukambirana weekend inali interview kapena kuti macheza amene mtolankhani wathu Wanda Msisia anapanga ndi mneneri wa chipani cha United Transformation Movement UTM amene wanda Felix Njawala MP Loweruka pakanema wa Times. Ndipo mmenemo munakambidwapo zichewa ziwiri zitatu zimene zinaonesa kuti ubale wa Malawi Congress Party chipani chimene chinalowa mgwirizano ndi chipani cha UTM kulowa mboma pamene adagonjetsa chipani cha DPP ndikulowa mboma chaka cha 2020 ayi khala ngati ubale wawo udakakhalabe wokayikisa to say the least. Ndipo anakambapo ziwiri zitatu zokhuzana ndi chikonzero cha chikumbuso cha msogolero wawo amene adamwalira pa 10 June kuchikangawa kuja ndipo ananena kuti kumeneku Malawi Congress Party maka asogoleri solandiridwa kapena kuti soyitanidwa kuti abwere malo kumeneku. Dzulo lomweli timamvanso akabwira akunena kuti kumeneku sitingapite chifukwa sitinayitanidwe. Kuti nkhani zake zikuti chani wanangwa? Malingana ndi chikonzero pali chikonzero choti akubanja malemu Dr. Salos Chilima amene anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino komanso amene anali mtsogoleri wa chipani cha UTM kufuna ndithu kuti awakumbukire mwapadera. Ndikhulupirira kuti mwina mwambo umene ukuyenera kuzachitika pa 10 June kapena mu June momwemo. Komano malinga ndi kulankhula kwa amene amalankhula chipani chimene cha UTM Felix Njawala amanena kuti pali miyambo iwiri. Mwambo woyamba uzakhala wa mapemphero umene udzasogozedwe ndi akubanja umenewo uli chigawo cha kummawa ndi ukazatha mwambo umenewo akonzanso mwambo umene wakonzedwa ndi achipani cha UTM kuti adzakumbukire mwapadera Chilima. So kumwambo umenewo ndi kumene Njawala anatsindika amene amacheza ndi Wanda Msisia pa program ya Times Exclusive Loweruka ali kuti iyayi iwo aona kuti akuitana aliyense akunena kuti chifukwa choti Achilima anali achipani sakuletsa munthu aliyense kupita kumwambo umenewo atavala makaka achipani chilichonse kuphatikizapo cha UTM. Akhoza kuvala UTM kayanda zipani zina akuti ali ndi ufulu ovala makaka azipani zawo chifukwa safuna kuwaphera ufulu. Ndiye atafunsidwa mapadera kuti kodi kukubwera ndani ndiye mokha analamba kulongosola kuti ifeyo tikulola zimenezi koma amene sakuyitanidwa ndi Malawi Congress Party. Zifukwa zimene anapereka makamaka ndikhulupirira ndi ziwiri. Chifukwa choyamba anatsindika kuti akuchita izi pofuna kuti
kumalo kumene kumwina kusazakhale zachipolowe. Akunena kuti iwo akukhulupirira kuti anthu a UTM otsatira chipani cha UTM akanalibe ndi mafunso amene sanayankhidwe makamaka pa za imfa ya Achilima pa ngozi ya ndege imene inachitika pa 10 June. Komanso amanena kuti iwo akuona kuti mwina pofuna kuti zinthu zisakhale ngati zosokonekera ndi bwino kuti Malawi Congress Party asafikeko ngati kupewa. So nkhani zake zakula poti pena ndi chitetezo komanso pena kukhala ngati kuti anthuwa ndi okayikirana. Ndikuyimiseka pomwepo wanangwa chifukwa pano timafuna kuti tisewere interview imeneyi pang'ono timve kuti Anjawala anayankhula zotani loweruka lathali. Ndi mafunso ambiri pa imfa ya Achilima. Ndiye sitikufuna kuti pamene iwo aja akubwera chifukwa chonena kuti anthu ena achipani amayang'ana bendi diso lina poopera kuti mwina pasakakhale zinthu zina chifukwa kitanena kuti ndi bwino kuti pakadali pano asabwere. Koma nopena ano Anjawala timanena kuti mwina pamene tili ndi maliro amatipasa mpata kuti mwina anthu tikhululukirane ngati tikufuna kulimbikitsa umodzi timatha kuyiwala zinazo nkunena kuti mwina malirowa atithandize kuti tibwere pamodzi. Sikanakhala na opportunity imene iyi kuti mafunso mukufunsana choncho koma mwabwerese nawonso kuti nawonso ngati ali ndi ena amene afuna kupereka ulemu kwa Malemu Chilima amene wanenera kuti anali vice president dziko lino. Pongo akaniza choncho simukuwaweruza? Ayi sitikuwaweruza. Wanda undimvetsese statement imene ndanena. Ifeyo ngati anthu sitikutanthauza kuti sitikuyenera kukhululukirana. Kukhululukirana timakhululukirana ndipo tinakhululukirana. Komano chimene tikupangira zonena kuti apa pakakhala ma supporters a chipani. Ndipo wopa kuti ino mwalo kuti mwambo uwende bwino mwambo ukhale wachikondwerero pakhoza kuyambika mwina ena kumazumidwa ena kumakuwidwa sizinthu zopatsa ulemu. Ngala nkhule ma supporter amenewo. Wanda nkhani imene tikuchita nayo deal ni nkhani yayikulu kwambiri. Ngati mufuna kuwayankhula anthu tikuyenera kuwayankhula anthu ndi mfundo zomveka bwino kuti ino anthu onse atimvetsetse. Tinaona zimene zidachitika ulendo wapitawo. Ndiye zimene zozo tikuona kuti si bwinonso kuti mwina zikachitika zimachotsa ulemu pamalo pamene anthu mukukondwerera munthu wankulu amene adachita zazikulu mdziko. Ndiye zimafunika zina zopeweka amati kutani kodi zipewe. Ndi exactly zimene zinachitika kuliro modzi moyo wa Achilima. And mwina pa dzipanipo amene sitinayitane ndi anzathu a Malawi Congress Party. Okay, chimene sitinayitanire si pa zifukwa zambirimbiri. Koma monga mukudziwa takhala tikumanena ife ngati UTM kuti tili ndi mafunso ambiri pa imfa ya Achilima. Ndiye sitikufuna kuti pamene iwo aja akubwera. Amenewo ndi Felix Njawala. Felix Njawala ndoyankhulira chipani cha UTM iwonso nda MP akumwanza. Ndiye amafotokozerapo ziwiri zitatu zokhuzana ndi mwambo mwambo amene akonza kukumbukira mtsogoleri wa chipani chawo Saulos Chilima amene anamwalira pa 10 June. Ndipo iwowa akukamba kuti atsogoleri a Malawi Congress soyitanidwa chifukwa akupewa mkuyankhula kwawo. Ndipite kwa alendo athu amene tawayitana mpulogalamu iyi lero tili ndi Achimwemwe Tsitsi komanso a Benedicto Kondowe. Atsitsi mukundimva? Amenewo mwina sakundimva. Akondowe, are you on the line? I'm on the line, Mr. Bayan, I'm on the line. Chabwino, tathokoza. Koma mwadzuka bwanji? Ine ndadzuka bwino, Blantyre mwadzuka bwanji? Kunotu kumazizira koma ayi kuno tadzuka bwino. Zikomo kwambiri. Nkhani mukuimva bwanji? Mr. Bayan, pali zinthu zitatu zimene tikuyenera tikuzepo.
nkhani yoyamba ndiyonena kuti malemu Saulos Chilima anali munthu wa pabanja, anali mtsogoleri wa chipani, analinso mtsogoleri wa dziko. Ndendamvesera kilipi imene Anjawala kufotokoza akunena kuti tikufuna tikumbukire zazikulu zimene malemu Saulos Chilima adapanga mdziko muno, kutanthauza kuti akugweranso gawo la Achilima ngati wachiwiri wa president wa dziko. Ndiye ndi nkhani imene abayana takhala tukambidwa kunena kuti mudziko muno muli vuto kusiyanisa mtsogoleri wa chipani komanso kukhalanso mtsogoleri wa dziko. Ndi chifukwa chake a UTM sadapange mwambo umenewu kungoyitana mamembala awo okhayi, apereka mwayi kuzipani zonse kuchosako MCP. Nkhani yoyamba ndi imeneyo kunena kuti kodi Achilima akakumbukiridwa ngati mtsogoleri wa chipani chokha kapenanso ngati wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko. Nkhani yachiwiri ndiyonena kuti nkhani zachitetezo ndi nkhani zofunikira kwambiri. Tugwirizana nawo kwathunthu kunena kuti pamene akuluakulu wochokera ku zipani zina akubwera kumwambo umenewo pakuyenera kukhala dongosolo la chitetezo. Koma funso limene tizifunsana ndilonena kuti kodi nkhani zachitetezo ziyamba pa programu imene iwo adapanga? Ngati anali ndi mtima wabwino bwanji sadayambe kuwafotokozera MCP kumbaliko kuti ife takonza mwambo uwu, koma amene tikuona kuti pakhala vuto la chitetezo, kuti mwina iwowo nda MCP akanatha kukambirana kunena kuti kodi nkhani imeneyi angathane naye motani. Mwina zikhale ku MCP kunena kuti yayi ngakhale mwina pati makonsensi achitetezo tipanga zote tibwerabe, koma mukaona bwinobwino muona kuti sizikuyambira kumeneko, zangobwera pa program then akabwira kuyankhapo kutengera zimene Anjawala anena, kutanthauza kuti mistrust imene wanango amanena ija ndi yayikulu. Chachitatu chimene ndikufuna ndinene ndichonena kuti pakadali pano inu mukudziwa kunena kuti pali inquiry ina imene yayambika kale imene kuyendesedwa ndi komiti ya parliament. Ndiye zoterezi zikamachitika kodi zikupereka chithunzi chotani? Muona kuti mwina anthu ena aganiza kunena kuti yayi ndekuti MCP kapena achakwera agamulidwa kale kunena kuti ndiwolako, pamene kafukufuku amene parliament kuyendesa akadali nkati nde zitha kuperekanso chithunzi chosayenerera. Nkhani imene munafunsayo kunena kuti kodi iwo ngati achipani sangathe kupanga manage mamembala awo, tikudziwa kuti Saulos Chilima adakondedwa ndi anthu ochuluka osati achipani wokhayi, ndipo tikudziwa kuti anthu akukumbukirabe, koma nthawi zina zimatengera mtsogoleri wa chipanicho ndi mtima wonena kuti kuyanjanisa dziko kubwera poyera ndi kufotokozera kunena kumwambo uwu, ngakhale kuti mwina anthu tini maganizo osiyanasiyana, koma tikadakonda kuti zonsezo tizike pambali timukumbukire, komanso wina aliyense amene angakhale ndikuthekera akhale ndi mwayi wobwera. Ndiye ndimaona ngati mfundo zitatizo ndi zofunikira kwambiri pamene tikuunikira kuti kodi chimene chikuchitika kapena chimene Anjawala amalozera ndi chani. Chabwino wanangwa wamva bwinobwino amene wafotokozera akondowe akambakonso nkhani yokhuzana ndi kufufuza kwa ngozi ya ndege. Mwina ndi ndemanga yako pamenepo? Apopo ndizoona kuti pa nthawi ngati ino tili ndi inquiry imene yangoyamba kumene pakali pano ili pa ndandanda ndithu pa ndondomeko yotolera zina ndi zina zimene malo mene ngozi inakhudza. So ndizoona kuti chimene tikuyenera kudziwa ngati Amalawi tikamapita ku kafukufuku amene wayambiranso kutsogozera ndanya milandu ku komiti ya parliament, pakufunika kuti anthu akhale odekha komanso mbali zonse.
chifukwa kafukufuku akhozopita mbali yonse, akhozopezeka mwina anthu ena olakwa komanso akhozopezeka anthu ena osalakwa, mene kukhozopeza kuti mwina inalidi ngozi chabe pamene anthu ena sanatengepo gawo. So na pa nthawi ngati imeneyi chilichonse chimene chikhoza kuonetsa ngati kuti chikhoza kukweza mitima anthu mwamba kapena chikhoza makhala ngati chikufuna chilosere kuti iya ife tikuganiza mbali tikanachichepetsa kumene. Mbali ina ndizoona tikaganiza amene akunena Anjawalamu mwina ndizoona ndithu kuti kumeneku malinga ndi maganizidwe anthu osiyanasiyana amene amatsatira chipani cha UTM ndi ambiri, ndiye onsewo kuwalunganisa pomodzi kuti tiye tiganize molondola kapena mwanjira zikhozokhala zovutirapo. Mwina ndizoona kuti pofuna kupewa zambiri mwina ndi amene Malawi Congress Party asakhaleko ndi cholinga choti kuzakhale bata ndi mtendere. Nthawi zina kupewa ndi kwabwino kuposana ndi kuchiza, koma kondowe atsindika fundo yabwino kuti mwina chiyambi chake ndi chimene chakhala ngati sichinayende bwino, kuti chakuvumbuluka kuma wireless pamene pasipasipa ndeti zikanamveka bwino, fa kungovumbuluka wireless ukhala ngati mkuloza chala ena kuti ife aonde ndi adani athu. Koma mungananena Anjawala kuti tinakhululukirana, ndikukhulupirira kuti mmene akanayambira nkhani imeneyi ndi mmene anena Khondowera akanayamba pasi pompo andi zikanakhalanso zabwino tikanaona kuti awiri wakubwera pomodzi ndinena kuti tagwirizana kuti ife asakhaleko, ifenso tavomera kuti tisakhaleko pofuna kuti mwambo ukhale wabata ndi mtendere. Tifunse ngati atsitsi afika pa line sopano achimwemwe tsitsi amene wakhala ngati sakundimvabe, ndi tipitiriza tikhala ndi atolankhani athu amene walipo atatu, pali Blessings Tambala, Abdul Kalonga ndi Netha Hara amene pa nthawi ina akhala akucheza ndi Malawi madera osiyanasiyana mdziko muno pa nkhani yake yomweyi. Onangwa pamene Wanda amacheza ndi Anjawala, Anjawala anazatsimikiza kunena kuti anadusa mnyengo yowawa. Mukucheza kwawo amafotokoza kuti chipani cha Malawi Congress Party chinapanga mistreat kapena kuti chidinkapanga nkhanza iwo ngati chipani. Anakamba apo zonena kuti yayi Wanda atafunsa yayi kodi mmakunda kumanena ngati kuti inuyo simunali mboma, ndamanena kuti yayi mmene muja iwo anatisika ndipo ifeyo mmene muja sitimapasidwa ntaji. Iwo anakamba apo nthawi ina anafunsa anatumiza uthenga kwa minister ena anajesa blue tick ndi zina zoterozo. Anazanena kanthawi kena nkuzanena kuti ife tinamva kuwawa. Amene nagwirisisa akuti ife tinamva kuwawa, zimene zinachitika zicha ife tinamva kuwawa. Ndiye kusonyezabe kuti mwina nkhani yokhululukira nayo timayikamba as a matter of poti ndi mmene timayenera kuyankhulira, koma pansi pa mtima zimaonekabe kuti awa a UTM imfa ya malemu Saulos Klaus Chilima imawapweteka kuma mwamtundu wina kundale. Ifa inapweteka kwa tonse ngati dziko fakanali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, koma kundaleku imaoneka kuti inapweteka mwapaderadera kuti amaona Malawi Congress Party ngati chipani chimene mwina chidachita nkhanza even pamene iwowa malemu achilima ankagwira ntchito pa udindo umenewo. Ndimati ndikakhala nkumaona nkumati koma zizafikapo potena kuti awiriwa ndikuzati hayi sopano titha kumaonana ngati tonse Malawi. Kodi kuona kuti inquiry imene ikubwerayi could can be able to sort out this kind of tension and conflict pakati pa zipanisi, kapena the only way ndi UTM chimene angakhutisidwe akapezeka kuti mwina Malawi Congress Party kapena kuti aboma nthawi imeneyo and amene alozedwa chala kuti simunachite bwino ndiye pana timafuna pamene, koma kuti kuzapeza kunena kuti yaboma palibe cholakwika chimene adachita, inali ngozi, inali nyengo, inali ndi two era kaya ya pilot kandi yachani, UTM asachivomereza. Ndifake napempha koyamba kudza kuti chimene chimafunika pa nkhani ngati imeneyi ndi kungokonzekera kuti zinthu zikhozopita mbali iliyonse, koma kunena zoona zikuoneka kuti zitati zachitika kuti inquiry imeneyi mwina yagwirizana ndi ma inquiry ena adza kuti panali zina zotsamwisa koma inali ngozi chabe. Ndikukhulupirira UTM
mwina kuvomereza kudzavutirapo chifukwa khangata anatsindika kale iwo ali kale ndi maganizo awo kuti zinthu zinayenda motere. Kumbali inayi ndizoona tivomere pano kuti poyamba ndimaona vuto lalikulu ndakuti mgwirizano wa UTM ndi Malawi Congress Party ndi kuphatikiza zipani zina zimene zinali mmenemu kupanga Tonse Alliance, koma makamaka zipani zazikulu zinali zimene zifa kunali mbali inayi achakwera mbali inayi avaisi ngati amene analera nimeti mu chisankho cha 2020 Saulos Chilima. Mgwirizano umene udzawo linali khangati banja loti labwera ndi azimalume loka kabisa uyu wabwera ndi wake mtsikana, uyuso wabwera ndi wake nyamata, kuti amene akuonekera anthu akukhalana tiyeni atani atengane nawo. Mabanja otero kawiri amavutirapo chifukwa mwina awiri mkatikatimo amakhala kuti sakutani zina zosiyana, so zinayambira kuvuta pamenepo. Koma tisanene mosabisa kuti mbali ina chifukwa choti amene anali ndi mphamvu nanga si nkhani ya president inali kumbali ya Malawi Congress Party kumene kunali achakwera. So amene anali ndi mphamvu zazikulu zoyanjanitsa anthu awiri ongakhala anabwera mosiyana ndi kuyenda limodzi bwinobwino mpaka kufika pa nthawi imene mwina akanafikayo kwa 2025 anali mbali ya MCP chifukwa ndi kumene kunali mphamvu zambiri za boma. So mbali ina sanayendetse bwino mgwirizano umenewu, ndizoona mgwirizano umene usanawuyendetse bwino, zimene zinapeza kuti sipanatenge nthawi, panapeza kuti mwayamba ming'alu, ena akulowera uku ena alowera uku. Makamaka ineyo ndikunena kuti MCP osanayendetse before choti nditsindike kuti ndi amene anali nkuthekera konse fa mphamvu zawo zinali ndiwo. Pambali inanso sindinganene kuti UTM anali anjero, munalinso zovuta zina. Mwina vuto lina linaloti atalowa anthu awiriwo analowa anthu osiyana, achakwera ooneka kuti anali ndi fundo zawo mmene anayima 2019, Achilima anali ndi fundo zawo za mamega farm zacha zimene zinakoka anthu kwambiri kuti mwina zodya katatu zambiri zimene zinakoka anthu ndamedza zimachokera kumbali imene ya UTM. So atalowa mboma mwina UTM amafunanso kuti zizionekera poyera kuti wakutha ndi wathuyo, pamene wanuyo ndi osatha, pamene winayo ndi president wina ndi wachiwiri. So kantima kamene kanapangitsanso mwina MCP ena ndi ena makamaka otsatira mbuyo ayambe kuona kuti mwina awati achinge akhoza khanga afuna atijere chani atijere shaini malinga ndi zichawa za masiku ano. Koma kunena zoona mbali yayikulu inagona kwa Malawi Congress Party kukoza ubale umene akanangoona koyambirira komwe kuti apena pake zokhanga titi kusokonekera. Ndikhulupirira kuti zikanayenda choncho bwezi mwina kufika tsiku la lero akanali mboma, koma ano chifukwa chosokoneza ngati zimenezo ndi zotsatira zake ndi zimene tikuona pano. Fa anthu anagawanikana, ndi kugawanikana kwake ndi kuli kusakhulupirirana ndi kumene kupangisa mpaka tsiku la lero ikuyesetsabe kuti nayonso ipeze ndithu danga lake, ipeze gawo lake lofuna kuoneka kuti ndi chipani pachokha sichimadalira Malawi Congress Party. Andi kantima kameneko ndikameka kubweresa kuti mwina zambiri azona kuti ifeyo tungakhale tinali ndinu komanso ndife chipani, ndiye inuyo imani pambali muone tichite zinthu. Tipite kwa Akondowe, ndikhulupirira kuti mukundimva palaini. Akondowe, inu mukuona kuti inquiry imene ikuchitika ndi komiti ya nyumba ya malamulo mosogozedwa ndi anyamilandu imeneyi ili ndi kuthekera kolumikizisa amalawi azipani ziwiri zimenezi, chipani cha Malawi Congress komanso chipani cha UTM? Ndigwirizane ndi wanangwa kunena kuti ndipo vuta kwambiri. Poyambirira mukudziwa kunena kuti Anjawala ndi membala wa komiti imene kuyendesa za inquiry. Yes. Koma abwera kale pa radio ndikumafotokoza zimene tikukambirana. Anjawala ndi munthu wankulu ku UTM. Komanso inquiry yachiwiri maganizo a Malawi analionena kuti mwina tifika pa point yonena kuti nkhani imeneyi yokhuza ngozi ifike kumapeto. Ndi chifukwa chake Malawi ambiri adakondwera kunena kuti kuti anthu anapeza mavuto ndi commission of inquiry yoyambirira ija. Mwina yachiwiri itithandiza kuti nkhani imeneyi itseke, koma mmene zikuonekera ndithu ndi zachiziwikire kunena kuti ngakhale inquiry iyi itatulusa report lake sindikukhulupirira kuti zititengera kumapeto kwa nkhani imeneyi. Wanango wakhuzako kunena kuti pali ziganizo zimene zinakhazikika kale
malingana ndi mmene ngozi idachitikira. Ndiye nkutheka kuti mwina ripoti ikulozera mbali ina, sitikukhulupirira kuti amene adapanga kale zisankho zimenezi angakhale wokonzeka kusintha ziganizo zawo. So ndipo vuta kwambiri chifukwa monga mmene danenera poyamba zimayenera ziyambe ndi usogoleri. Usogoleri uja umathandizira kupanga prepare anthu awo, koma ngati usogoleri gawo limene palibe, sindikukhulupirira kuti ripoti itatuluka atsogoleri angakhale ndi mphamvu kuwauza mamembala awo kuti asizi chonchi, chifukwa anayenera kuyamba pakatali wakonzekeresa kuti ripoti itha kutuluka mwinjira ina iliyonse. So in conclusion ndikunena kuti zikuonekeratu kunena kuti ngakhale inquiry imeneyi itafika kumapeto zititengerapo nthawi kapena zikhala zovuta kwambiri kuti nkhani imeneyi titseke pakhale kuvomereza zimene zitatuluke. Chabwino zomwe kwambiri Kondowe, ndipo monga nanena muja kuti tili ndi atolankhani athu Blessings Tambala, Abdul Kalonga ndi Netha Hara chigawo chakumpoto uko, kuti amenewa atifotokozere acheze ndi Amalawi, timve maganizo a Malawi pa nkhani imeneyo. Ndiye poserapo mpati khale ndithu tikwalowesa atolankhani athu amenewa, koma mwina poyamba tiyambe ndi Blessings Tambala, akuoneka kuti ameneyi wakonzeka, komanso Abdul Kalonga. Tiyambe ndi Blessings Tambala, uli mbali yakuti ya dziko lino, kodi ndikunena kumeneko? Zikomo kwambiri, ine tili kuno ku Machinga makamaka Paliwonde. Ku Machinga Paliwonde. Kumeneko kwa chabwanji? Kuno kwa chabwino ndithu kwambula kozizira mitambo patali komanso jifunga. Siruzo blanta ya kwa chabwanji. Kunonso kwa chabwino kuzizira konde ndi nthawi yake. Tacheza ndi Amalawi akuti bwanji pa nkhani imeneyi? Chabwino ndi ndi Amalawi awiri amene akhala akupereka ku maganizo awo pa nkhani imene kampira msiku ya mseko amene yakuli nchi mwina choyamba tikuziweza. Ine ndine Joseph Lowirati. Chabwino nkhani mwaimva mwina mudatuza maganizo anu kuti kodi mukuvomereza chisankho cha UDM pa zimene akamba UDM? Ababa ndise ngati ine ndikuvomerezana naye. Mwina chifukwa chani? Chifukwa chake ndizoona kuti nthawi imene anthu ankapanga memorial yoyamba ija Chakwera anasankha kukapangira memorial yawo kuchikangawa. This time around sizi kuona kufunikira sikuona kuti so akabwiriso ku Steve kukapanga nawo memorial yo aja anaoneka kuti iwo memorial yawo achikapangira kuchikangawa. Nde I think decision imene apanga UDM ndiyabwera kuti awawo asabwere akafuna kupanga memorial yawo apite kuchikangawa kunkuja zingapanga zene. Mukuona kuti UDM ndi MCB zingabwerenso kwa ubale wabwino? Pamene paja ubale unalephereka zinatha zimene zingachitikeso fana kuti anthu aja anaoneka kumwawo kunena kuti moyo wawo siwabwino yawo. Namenya nkhondo utose osalowe mboma, namenya nkhondo osalowe mboma, koma anapezana kuti mkatikati mwa ndime iwo aja awasankha UDM kuti asaende nawo limodzi. Ndi zikuoneka kuti mgwirizano pamene pajapo palibeko. Mwina mukuona kuti atsogoleri andale akuchita zokwanira kugwirizanitsa anthu m'dziko muno? Anthu andale sakuti kuyanjanitsa m'dziko muno yayi. Tsono kuti wina aliyense akumapanga zokhuzana ndi chipani chake. Malo moti iwo akangati atsogoleri bwezi akumatika anthu pamodzi, anthu bwezi tikumagwirizana kutera mwa atsogoleri aja, koma atsogoleri athu amene ali panopa akuoneka kuti ndi oyilengana kwambiri muzonse zochitika ngati lese zija zinachitika ku Samuzbey. Zinasonyeza kunena kuti anthu asakugwirizana, aliyense akumapanga zake zimene akufuna ndi interest ya kuchipani chake. Nde sizikuyenda bwinobwino pamenepo. Mwina mukuona kuti dziko la Malawi lingatenge phunziro lotani pa moyo wa ulendo wa ndale wa Dr. Saulos Chilima? Pamene paja pali phunziro lalikulu kwambiri
Fanna kuti ngati lesenga limene zinapera pamene pajapo ulendo wa chilima anaonesa kuzichepesa unoona kuti agwirizane ndi anzawo komano zotsatira zake sizinakhale zabwino ndiye pamene pajapo phunziro limene ndaphunzira unaona kuti anthu andale osakhulupirira ya phunziro limene ndinaphunzira ine pamene ndoti anthu andale osakhulupirira ya ipondo kuti amaoneka ngati abwino ndifainake chifukwa afuna zawo zitheke zawo zija zikangotheka basi samakumbukiranso amalawi ya lino mwina komaliza kuona kuti ngati ino Malawi mmodzi mwa nzika za dziko lino ndale zimene zikufunikira makamaka zimene anthu akufuna ndizotani zimene chitsogolo andale ngati mpoelele ndikuonera zinazofunikira ndofunika uno kuti tigwirizane tonere uno kuti dziko lindipite patsogolo chifukwa tikamangopanga zonse tandalekana nthawi zonse kokana kukana vuro zotsatira zake amalawi ndi amene akuvutika chabwino ndathokoza kwambiri tichezenso ndi ena pati kudziweni ine ndi ali James chabwino nkhani mwaimva mwina inu mukugwirizana ndi chisankho chimene UDM yachi ndikugwirizana nazo chifukwa chani chifukwa chake kuti achipani walibe chikhulupiriro chenicheni komanso awana apanga zawo kumbali ina minaso anapanga kumbali ina ndasire sanzawo apanga kumbali ina anapanga yonse akapanga kumbali ina mwina inu mukuona mukamaona mukuona kuti tsogolono kuti UDM komanso zidasubiriranso kwa ubale wabwino kuti palibe papa ndikuziwa kuti palibepo kutendera wina uliwonse ubale wina uliwonse pali paja unathu ndikuziona nimene mwina ngati dziko ngati ya Malawi tingatengi mwina kulinda pa moyo wa ndale komanso tsogolo la South Africa komanso ine uone kuti pakanakhala kuti moyo wake ukukhala ngati wa South Africa ukanakhala wabwino poti kanakhala kuti tigwirizane tiubira kwa hiyo anali mupozani mugwirizana mwina pomaliza ngati a Malawi mufuna ndale zotani abantu kanakhala ndale zikhale kuti zamtendere woti akuluakulu azigwirizana ngati akugwirizana akuluakulu anayifeso kubwenzi torano tikumaona tsogolo labwino chabwino ndithu mmene ndimerekezera ndi anthu ena kuno kumachinga makamaka pa tawuni ya Liwonde ayi tithokoze kwambiri Blessings Tambala ukhale ndi tsiku lopambana zomwe kwambiri inonso kumene kumene tsiku labwino ayimweni muli basi ndiye tipitenso pano kwa Abdul Kalonga amene ali ku Ntchisi. Abdul, are you still on the line? Hello. Ukundimva? Ndikumva. Uli mbali iti ya Ntchisi? Ife tili paboma ndithu penipeni pa Ntchisi. Pa Ntchisi. Kumeneko nyengo ili bwanji? Kuno kwa chabwino kampepo pang'ono komanso kadziwa ndithu choncho sili kudziwa kuplanta yako kuti kwa chabwanji. Kuno kwa chabwino. Tafotokoza tacheza ndi Malawi timve maganizo awo pa nkhani imene tikukambirana lero mpulogalamu iyi. Chabwino lero ndi Amalawi awiri ndithu ochokera mboma lino la Ntchisi. Mwina choyambirira tidziwe na ine Langston pano pa Ntchisi boma. Chabwino mwina Langston mugwirizana nacho chisankho chimene UDM apanga kuti chipani cha MCP sakapezeke nawo pa msonkhano umene akuyenza kukumbukira South Africa. Ineyo zimenezo ndonga kuti imene nditama ti tribalism kapena kundaleku kusankhana zipani maliro ndi maliro aliyese amatheka kulira chifukwa chimene tenga kudziwa chonena kuti ngozi idachitika koma ina amene ndikuzokhala mmodzi okuvekedwa monga Malawi munthu uja sadali wa chipani koma adali woyimira dziko ndiye atikakhala kuti akuyimira dziko tenga kuonena kuti amayimira zipani zonse kumakhala payeyo aliyese amamuyang'ana kuti vice president achita zotani ndiye tikanena kuti ifa imene jairangopweteka alite mokha tikunama chifukwa idapweteka tosa Malawi ndiye pamene koko chisankho chimene choendaona kucholakipa koma ndakapempha kunena kuti apo pa chipani kuchita mwambo umenewu padakakhala bwino patapeze kunena kuti pasakapezeke makaka achipani china chilichonse ndiye kuti zitatero tikapangisa kuti munthu umulungu ukanika kumuloza kuti uyu nga MCP uyu nga UDM ndiponso ndakakonda kunena kuti apo amene akulamulira panopa ndi amene akayendetsa mwambo umenewo atikaendetsa ndiye kuti sochoka zauku atikanena kuti ayayi m'malo mwako takuti zatere m'malo mwako takuti zatere zakakhala bwino koma tikapezeka kuti mchira mwakuyima nkupezeka kuti MCP ayimeso kukakhala kuhosana ndichitete zonse chimene chimakhala kuvuta komanso china chonena kuti ifa imene jayo ungagambe kuona kuti munthu sakhala ndi mdani ndi mmodzi
amasandada nambuye mbiri chikoza malo kajala vina kama kaja nkena mbiri ya koso kibakadi kina kamina kukuzawo akukuze mozama chipati kawapangira upangiri ndiye kuti chili chose chimene ankadzanena nena kuti ineyo mwako mwananga nena kuti adala ako ndiwo kuzakuti kutika kuona ngati kuti mwina pachika corruption mwakuyankha mwanga pawafisoaniwa ndiye mchitoncho kodi mukuona kuti ubale wa chipani cha usiku ndi UTM ukhoza kuzabweleraso kukhala ubale wa ubale bumenewu tikawutengera kuthupi sungabwelere koma tikawutengera ku mzimu chifukwa china chilichonse timatsogoza mulungu kunali bwino titapempha mulungu alowe mtekemo mwa anthu onse mbali zonse ziwiri chifukwa anthu adachokera kale kutali ndipo panopo panangotsala kabisi pang'ono kunena kuti bozazotinaa kuti mwina anthu amene wawa pagwirizana adakalamulirabe koma chifukwa chonena kuti chosagwirizana ndikupeza kunena kuti adapangisa kuti anthu ena singacha kuti ngadani kapena koma adapangisa mtheni akunja alowepo kulongoza kumeneko adapangisa wonse ndipo amanena kuti mukamali mpaka chikwama kusazibanga pemba nyizamene mukamali mpaka chikwama amapekewa ngokutsa inu mulingana inu akesha kuna nonse mwako ndikuba kunena kuti chikwama changu khala ina matango tona kubuka zimesajirika osoma kangana mtabanja limodzi pamene pondoona kuti pakukhala potani akhapola bika chabwino mwina atsogoleri andale akuchita zokwanira kugwirizanitsa anthu mdziko atsogoleri andale apapa ndikononena kuti wonse ndiofoka chimene ndimaonera kuti wonse ndiofoka ngonena kuti apapa pali mkangano ya NCP ndi UTM kukangana kumene uku amafunika wina wache okokoulapirana sawerutana pakuita wina wache alowererepo koma anthu ena aoneka ngati kuti mikangano imeneyi ayosangalala kunena kuti ayaba akangana ife ndoti tidzangodutsa moyera anthu ena apadera koma kunekuti anthu awawa asikane asati akukangana anthu tilipo tingayenjanitsene amipingonso alowererepo sangunoga ampingo silengakotengale mmakapota bwanji tenlowererapo anthu ayanjane tikaitiza manda mwa mulungu zipe zikonena kuti anthu ayanjana ndicho ndinapire konse kungene malayo kuyenera kuti asizire chitani pamoyo mulendo wandale wa Dr. Saulos Chipinge ineyo kuchokera chiyambire cha 1994 apa mpofuna kuti tipfunzirepo nena kuti ndale ndi kanyama koopsa ndale komanso ndi kanyama kabwino chifukwa ndale zokutatiza wamboma zabwera kuti zimatonera kuti zimabweretsa chitukuko ndizotani koma tisamatengere kuti nthawi imene tavota budget ndale zizingopitirira mauti zikutengaza chitukuko tiyeni ndale tikangulira vota budget ndale ziterepopo tiyambe za chitukuko osati kumasungana mangawa komanso dakakondonena kuti ino amene mmasankha ma vice president musamango wasankha chifukwa chonena kuti ndiwolochesa kutafune tiyeni muzasankha ndi pasi pa mtima konena kuti ineyo mgwirizano wathu umene tidagwirizirana tipazapeza konena kuti tizakwaniritsidwa komanso musamapange zinthu zobisa zakuchipinda zimene tizilezavuta chifukwa tikungomva kuti apale aligwirizano pati aligwirizano koma ineyo tingathe kunena kuti mgwirizano kodi ali utani chifukwa tidali zakuchipinda zilikeni papabuliki nthawi yobisirana zinthu zidata ndiye kuti padakaiika papabuliki dakona kuti ose tidamva kanali gwirizano wakuti ndiye tiyeni tikhale anthu owalemekeza amene akupita kuviwa kwathu anditizikwana uphirisidwa pandale kunena kuti ndowu ngosiyirana ukalamulira 10 years imene zikueka pakuzamukambiri ineyo zangachiendeseso okatikakaka ngapita panga mabhuranda zidzinganena kuti sainake zidzandikuza osatiiboikatikusamilira paakaiaakuzopa ndakaitango pamene kokusama tendidziomekezana kutandalera okathala osakana amlaka akangandale koma malawi umene madini apo takozera lesson komanso ndili ndi malawi umene ine ndile music kasiya chabwino inu amizeki kodi mukugwirizana nacho chisankho cha UTM chimene apanga ineyo mukugwirizana nazo tikadalawitse chifukwa chonena kuti MCB ikatipite ku mwambo umenewu ndikuti kukhoza kukakhala chipwirikiti chifukwa anthu ambiri azikalosa chala cha MCB chifukwa kuti nthawi imene ngozi imachitika muchikangayo boma limene limakavuyira lila MCB yes kodi ubale wa chipani cha MCB ndi UTM mukhulupirira kuti ukhoza kubwereranso kukhala ubale wa basi amene uchamene ndikuonera ine kakhalira apa sukadzabwerereso koma mwina ngati nkubwerera ukabwerera muna kuuzimu koma kuthupi sikukhuleza kukhala ukabwerereso atsogoleri andale akuchita zokwanira pogwirizanitsa anthu mdziko ine ndiona kuti atsogoleri andale sachita zinthu zokwanira kuti andale zikuzani tikazanena kuti tribalism limene lichitika chifukwa kukhala kusankhana
kusankhana kuti chipani ichi chimachokera kwakuti chipani ichi chimachokera kwakuti ndi chifukwa chake zinthu zikukhanga zikulakola eya ngati dziko timene tiphunzire kuti anthu pamoyo ndi ulendo wa ndale wa malemu achiti malemu Chilima akakuwabwa kwambiri munthu wodziwa kuzanitsa anthu kukhazika pamodzi anthu zinthu zikachitika kazachitika kuchipani chanchi ndiwo aja amakhazuri ali pomwepo ukatsogolera zochitika zakumene kucholinga zinthu zikakhale bwino pasakhale ukokana kulikonse kutsutsa nkhani ya ndale koma pamene ndionera izizi anthu titengerepo phunziro zimene amachita Saulo Chilima pasa amasankha mtundu uliwonse wa munthu kodi anthu akumalawi akufunika ndale zotani kupita mtsogolo chimene chikufunika ife Amalawi kuti ndale zathu zipite patsogolo kufunika zoti tigwirizane tisangane dera tisangane chipani kuti amachokera chipani chanchi gawo amachokera chipani chachi ndi kuti tikatero dziko lino likakhala zoti lili ndi mtendere okwanira osati zonomezeka zoti chipani chichawu chipani chichawu zimene zoniona ngati kuti sizabwino koma pamafunika zoti anthu andale atitsalire pamodzi anthu perizikondana paliponse pamene tiyenda osati zoti wina akachoka pano kupita kumpoto akapezeka kujoka chili kongwe fanyorovala mala achipani chinachacha ndiona ngati zimene sizabwino tathokoza ndiwoma kwambiri mmene mowayana ndimene ndachezera ndithu ndi mzika zimenezi zakuno kumchisi tathokoza kwambiri Abdul Kalonga ukhale ndi tsiku lopambana zikomo wanangwa wamva amene Amalawi ayankhulira nkhani imeneyi quite an emotional subject ena akuoneka kuti ali mbali ine na mbali ina tangopanga summarize tisanayitane akondowe kuti ayankhe ayikepo mulomo mawu omaliza tisanamalize programu iyi tikaona amene ayankhulira Amalawi angapo zikuonetsa kuti nkhani imeneyi ndiyogawanikadi mwa Amalawi amene ayankhula apa tinganene kuti ambiri akuvomereza kuti yayi ndizoyenera kuti Amalawi Congress Party asapezeke kumwambo umenewu pazifukwa zambiri akuyima pachitetezo komanso zokayikirana zimene timanena ndi kusakhululukirana komanso Amalawiwa akugwirizana kuti yayi malemu Saulo Chilima chimene tingaphunzirepo ndi chakuti anali munthu amene anali ndi masomphenya ndi anawapatsa anthu ndithu chikhulupiriro chifukwa cha masomphenya ndi kulimbikira kagwiridwe kake kantchito komanso kukhazikitsa umodzi komanso Amalawi ameneyo akugwirizana kuti andale mdziko muno akutenga gawo lalikulu lotigawanitsa matilimbikitsa kuti tiziziyang'ana kudzera mzigawo kapena mitundu kusiyana kuti tizizoona ngati Amalawi chimene ndaonanso kuti akugwirizana komanso Amalawi ameneyo akugwirizananso kuti dziko lipite patsogolo tikuyenera tibwere pamodzi analipo Malawi mmodzi amene anaonjezera kuti izi zikhoza kutheka kuti aliyense atenge gawo kaya ndi mafumu kaya ndi amapingo atiyanjanitse kuphatikizaponso kuyanjanitsa andale so zifundo zenizeni zimene ndaziona kuti Amalawi anayimapo ndi zimenezi akondowe tamalizani programu iyi kuyankhula kwanu kutokhala kotani kwa asogolera ndalewa komanso kwa tonse ngati Amalawi poyambirira ndimafuna ndisindike kuti ngakhale kuti Amalawi ena akadali ndi mkwiyo koma mwina tipemphe kuleza mtima kumbali ya UTM ndi MCP chifukwa event imene tikukambirana ikachitika yitha koma funso limene tizifunsana ndilonena kuti kodi kupita chisogolo yende motani tikadakonda kuti pali ziwiri zefe mtima chifukwa zimene zikuchitikazi zithandizira mwina mungoganizira kuti report ikulozera MCP azanena kuti yayi chisankho chinapangidwa kale tanthauza kuti sizithandizira kuti tifike kumapeto chifukwa mkulukuta moyo adapanga chisankho chonena kuti commission of inquiry ina ichitike chifukwa chonena kuti Amalawi ena anapeza magaps report imene itachitika chachiwiri chimene ndikufuna ndinene ndichonena kuti mukayang'ana moyo wa malemu Saulo Chilima pali chinthu chimodzi chimene ndikumachikumbukira adanena kuti ngati tingafe ifera chifukwa cha mbendera iyi kutanthauza kuti iwowo amayang'ana dziko sankayang'ana chipani chokha sankayang'ana kubanja kokha kumene ankachokera ndipo chifukwa chimenechi ndigwirizane ndi onse amene apereka ndemanga kunena kuti pakufunika ndithu kuti pakhale gawo lotibweretsa pamodzi chifukwa Chilima ankafuna Malawi
wa wina aliyense Malawi modzi wosayang'ana mtundu wosayang'ana chipani. Ndi nkhani imene ititengera nthawi koma tikukhulupirira kuti kuzera mwa atsogoleri wosiyanasiyana titha kufika pa level yonena kuti ngakhale kumene tikuchokera kwakhala mikangano yosiyanasiyana koma ngati dziko tikubwera pamodzi. Chabwino. Ayi ndathokoza kwambiri Kondowe chifukwa munavomera kuti lero tikhale limodzi ndipo mwathandizira kwambiri kusukuta nkhani imeneyi. Mukhale ndi tsiku lopambana Kondowe. Zikomo kwambiri. Zikomo. Warangwa uyimaliza bwanji nkhani? Poyamba ndinene kuti nthawi zina kuti tikayende kumidziko tikapeza kuti mwina Malawi amene tikuanena pano a UDM, Malawi Congress Party, a DPP, a UDF eni akewo to amakhala limodzi, amakhala pa maliro limodzi, pa ukwati limodzi, pa zochitika zosiyanasiyana amagaya chigayo chimodzi. Ndiye mwina zogawanagawana amene amazilimbikitsa ndi ife amipando akutsogolo. So tikanachitenga ndithu chinthu chapatsogolo kuti amene tasungira mipando muzipani zosiyanasiyana amawu athu oyamba azikhala olimbikitsa umodzi, zinazo zizibwera pambuyo chifukwa dzikoli kuti tigawanikane silingapite patsogolo. Kuti katenga za mwambo umenewu ndinena kale kuti mwina chimene chikanachitika nchoti akuluakulu ambali zonse ziwiri zimene zikuonerana mwina nkodi maso osakhala bwino zikanakhala pasi kuti kenaka tizilankhula chilankhulo chimodzi mmene anenera Kondowe kuti mwambo ukatha kuti kutsogoloko tizilankhula kuti chiyani. So chilichonse chimene chimachoka ndithu pakamwa pa atsogoleri ndi chinthu chimene chikhoza kumanga kapena kuononga. Ayi ndi ndemanga imeneyo chora kwa iwe mwanangwa ndio tafikanso pa mtsiriziro wa programu yathu lero. Munali ndine Vayana Chunga komanso pa makina pamene panali Chisomo Kasu, atolankhani athu Abdul Kalonga Kunchisi ndi Blessings Tambala kumachinga. Mpaka na mawa pamene zabwereso ndi programu ina ndikuti mukhale ndi tsiku lopambana. Ambuye akudalitseni. Zikomo. Nanga kwanuko kulinji kodi kugoma kusteri house kulinji nanga wachuta mwadzuka bwanji ndakata dziredio kuburiyani kulinji tikudalira inu kulinji.